malam-malam ya. Tanda munyi manis. Ngaku tresna. Nénten madaging telék, nénten. Suksma, suksma. Om Swastiastu. Nah, mara kanggo. Perkenalkan, nama saya Lorai Tublung. Niki titiang Lidinah menyama ajak Bapak. Madaging watangan anak alit istri. Semeton madaging watangan anak alit. Maberagan istri. Désak Panci. Suksma. Sugra, sugra tiang kena jirai. Ampura tiang nyamat-nyamat. Ah, malih siki wénten anu titiang ki, nyaman titiangé. Anu masih tua, tua, bajang tua, désak Bung Haji. Aduh. Ini pakai wah di nalo. Makejang bulu kekuris. Bulu kumis, bulu jenggot, nah, agat bulu di tengah sing kekuris, ah. Ludah yo, kula gembrong, ah. Aduh. Apa koran jani né? Berjalan deh, wah. Kéné udah dinalung tomen, ngayah ini paksa. Jak cara memperkosa cewek cara jani. Aduh. Tiang lah timpal, anu, ya-bian tiang dini pun dijaga téh. Onyang beperot, ngoros batis. Tuh, mitut sengot, tuh. Yang ngoros batis juga bang ngabok hanyang. Ada main kembung bin-bin, yang ada perotnya. Héi, jak buka rahasia né. Jak di Gunung Kelabah ngencah mejunjang. Alut melalung sing mabulu. Aduh, tiang lah tiang, pada tepuk né. Désak, jak sepan-sepan gitu. Mirip pertanané bisa engki gitu. Aduh. Udah kéné bikok boy mau ke Bibel di tiang. Dini titiang mamarekan di Dirah ngiring sesuuné Ratu ya. Walu makan Dirah. Aduh. Jaya Sakti, tuak ngeliak. Jak sebilang bucu jeroné misi ngeliak ka. Ning lah adi buka dan iraron, gemojek tunggal. Lah, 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 dong. Sini dong. Sorry ya. Hahaha. Lo, gak berasa, Bang, lo? Maila Putu. Mangkengken. Pempes cangé ijo. Pempes. Ijo berarti jang. Ditu jalané di batan kaman né matampihan. Kepok sing barang-barang kéto, ah. Jadi lagi bagi di jang itu. Ai, gebras sih, gebras awak, ah. Belemang né, belemang. Dek kebo, mé mati. Apa busung né? Nih, lo. Adi kéto lo. Cang, cang, ini kan benih. Benih naké? Pragina lokal. Jak saru, jak juana, to tiang anu langsir. Bu muntuk. Engké ada pénjor galung né. Yang ngelejar. Ngelejar. Ya cocok cara mbok landung, Ci. Terus ganti mik. Padahal cang mau ngabo mik tuh. Apa yang mik né saru né cara sate empok. Kéné ja tumbén dadi apa adané pragina deh. Kéngkén to. Uling celon cang nang jinyi. Kelek-kelek ipiané. ngayah jelék-jelék tiangé. Au bin ngipi tamplak bulan. Bin ngipi apa saner tatik. Dong kok kéné lan tepuk cang nyi. Kéngkén to? Uling celun cang nyi nang kéné to. Kal kemudian ya ban iba né jani gitu. Tumbén cang dadi nak luh. Patuh cang tumbén masih dadi nak luh. Tumbén masih. Yang kenal-kenal cang nang aliang saé dini nyén mirip pada cara cang ni. Ya, Mak Landung. Nyén? Mak Landung. Mak Landung. Patuh apa jajang kita? Mak Landung. Terus si malah saé dini. Pidan tawang nyi cang. Kéngkén to? Dugas cang nu bajang. Jani kalau nu cang bajang asih. Dugas nu bajang cang taén urina mau foto-foto ida-ida to. Foto apa to? Dadi modél-modélan. Foto modélan. Au. Ah, foto modél apa to beli modél? Tulis aja poso cangé. Wah. Ya rugi menang né moto-moto awak. Ngudiang rugi? Terus kita gaya. Yé, anggo di, apa, sponsor Flora Fauna. Oh, sponsor Flora dan Fauna. Au. Napa beburon to? Men deh. Itu cara kanguru, aman. Kanguru? Ah, gitu. Cang uling dugas né mapidato inggih sadurung ané nonton-nonton tiang ané uling mangkin ané patut ngutah-ngutah dumun kétang. Ané patut senap-senap pangutah no kéto. Ané mabalih kurang ngutah naé. Men nepuk cang kéné tumbén-tumbén to. Bahagia nepuk tumbén. Tapi pang ada kén cang ngayah sih gitu. Jani yén cang magending kéngkén? Nah, magending ya, ya bisa magending, magending. Tapi masalahné cang kan sing bisa magending. Oh, pakai magending, jani si aku sing bisa magending. Aing cang nak duat madingwang nak magending dénan. Gitu. Au. Apa gending apa to? Nak penikmat kan gending adané. Penikmat? Au. Aduh. Saup, gondol gitu tuh. Apa gending itu saup gondol? Cang tumbén ingat dah. Au. Apa to nak kéngkén lanjut né? Angkup, gondol gitu tuh. Konyang si gondol. Au. Yé. Tuh kan tawang anu gending né. Cedok terus ulang-ulang. Au. Mémé. Kenyang bisa magending. Men tuh. Yén magending cang bisa duang gantiné yén cang kalau kenah iban cang magending cang kalau kalah saé ngadan cang madingwang kén sing gitu. Madingwang kén. Au. Milu nak cara karaoke. Karaoke? Daran apa tuh? Karaoke. Dadi daar tuh. Goréng. Terus pun ngomong kriuk, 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 kriuk. Karaoke ya. Karaoke. Tuh kerupuk toké adané tuh. Pipi. Ijal aku tanggung gending jani. Bibi. Apa bibi itu? Wah, bibi ya. Bibi, eh. Yang cara bahasa di anu mini. Oh, mini. Oh. Oh. Bibi, wah, tuh. Padingeh té jani ada anu apa adané satuan tiang buka jani. Apa tuh satuané? Ré ada né teka tiang buka bebesoan mai teka. Kedira? Tekané ngiring ida di apa adané Kediri Raja. Oh. Monto bidan dugas apa adané ida pacang ke pamit dadi rabi. Itu ring Prabu Erlangga. Uli Prabu Erlangga. Dong kodak-kodak jani kuda kéné bakat tampi tiang adi. Mun jegal iloh né. Kasécét katundung kabayang-bayang. Wah, ketitik itu di. Katitik awak tiangé kanti mubras brisan. Ané makada ban sebat keneh tiang té buka jani sing jadele. Sebat lo. Ida kabayang-bayang, katundung-tundung, tur kanti kasampatan jakné. Padalih lantas Ida. Apa adan bisa ané Luh Anesti, ané Ranjana. Bisa meliak. Au. Wah. Né ané marasa sebet éran keneh tiang buka jani. Dadi rasa apa adané pang sing kéné, raris tangkilin jani. Walu nata kéngkén mirib ané bakal winaya né. Yén amoné sebet payun ané jengah éran yén sing idang. Siap-siapan. Mau jani kal ngangken Ida Ratu. Nah, yén suba kéto lautan tiang bakal apa adané ngalih ka pasucian malu. Inggih, inggih Ratu Betari, durusang-durusang Palungguh Cokor Déwa tedun, niki panjak duéné désak sampun siaga jagi tangkil ring Ratu. Di makelo Idané ya. Makoncén nyén januné. Ratu. Ratu Betari. Yé. Iya, ya, ti. Satyawati Hridaya. Panguncaraken ikanang japa muang mantra wéda juga. Sira Pastata rigatindikang Rig Weda, Sama Weda, Yajur Weda, muang Atarwa Weda. Wastat juga wari swadarmaning Dharma Weda. Inggih, inggih, durusang, durusang, Ratu. Wadayanta. Ira walu natil tirah lora panuwun. Wari warcana wus prapta ring alas tirah. Titiang, Ratu. Wari wara. Ori sada kala ing ulun Widya Luwung Sang Raksa Punang Raja Busana. Waniang apa sira ing ulun kaya mangkin? Angob titiang ring sapamedal Ida sakadi kéweh adiang pasang kawit tiang. Oh ya, ring segara yang saya pangaluhan kadi apa? Ikan hiu. Oh, ikan hiu. Nggih. Wah, yan samangkana ikan hiu mautama ngarat. Nggih. Waduh. Ya. Ayu mangdoh kalawan sira ing ulun. Titiang nénten joh kéné, Ratu. Apang sira yang ibu kaya mangké pipraya lila cita ri palemahan alas ya. Sané mangkin tumba coba, Ratu. Jagi cecingak ring riki ring dirah. Mabener, mabener, Pariwara. Enak, tuturi, kawin kita. Lumampah sira. Durung, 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 durung medal iki. Walu penating dirah. Bener? Titiang, Ratu. Wih, para janapada. Eh, banyak-banyak, pira? Makuéh, makuéh, kau minta kawruhan lawan sira yang ibu. Akéh, sami banyak-banyak, Ratu. Wah, apa ya nimitaning samangkana? Napi mawinan sami banyak-banyak, duh, ya Allah, kita Ratu. Apa mawinan banyak-banyaké onyang demen ngidih kapisan kabéh sira yang Betari? Napi, Ratu? Apang sira ing ulun sampun sida ngamit sarining aji, weruh panglarang kandikana swadarmaning Darma Widi. Watangan durung, durung. Watang. Apa bener? Mangkana para wadua sedaya pamita kawruhan nyuti rupa adi pangléakan. Sami banyak-banyak ten nuntut pangkurun ki Ratu. Mangkana. Siap. Wang ngawirep sirep Kang Rat. Siap, tembangi. Palinganing manusa, buta budi kala kali tanana bari kumuliat lawan sira ing ulun. Saling keke manusa. Buta kala ten purun kene Ratu. Ahi, ahi. Ayo. Ayo, Bijul. Titiang. Ayo, Bijul ing ulun. Biparaya warah lawan para wadua sedaya. Napi nika? Dani banyak-banyak gelah dini di alas dirah. Dirah. Aut kelor, pangonyang bisa ngeliak. Sami pang uning masang liak. Bener. Anyuti rupa. Titiang ten pang bisa. Dai suba inang liak, Ceng. Napi? Metakon. Durung wénten. Dadi Jaka Tunggul sampian mas. Dados Jaka Tunggul sampian mas. Napi malih? Pang sing ada bani todé tekén jagaté dini di alas dirah. Pang sing bani iki jagat dirah, eh. Nggih. Ah, nggih. Mangkana ngawinan yun dangan ngandika. Nika mawinan lingan. Élah. Élah. Élah sira yang Betari ngraos dini kén panyak-panyakan ada dini. Panyak-panyak dirah. Kasal orang kauh cek kauh. Kauh. Orang kangin. Kangin. Cek kangin. Orang tengah-tengah. Tengah. Wéh. Ketitian to, ngaraning siji ucap. Wiréh pajalané, pajalané ané beneh, ané patut jalan. Ika pamarginé patut. Aduh, mawiné katinut antuk panyak-panyaké di alas sira. Eh, sané mangkin-mangkin punapi? Apa ring ulun kaya mangké mabunga-bunga gargita idep ing ulun kaya mangké? Napi santukan pun Cokor I Ratu? Liang, sakadi mangkin. Sawiji sira maka sutaning ulun. Ya, Ratna Mangali sampun nalapi rabi. Kalawan sira Prabu Erlangga. Nika mawinan Sang Ratu bahagia. Santukan Ida Yanak Walu Nateng Dirah sampun kanggiang rabi riki ring Prabu Erlangga. Oh, mabener, mabener. Nah, ya kayang kala. Kaya mangké nak. Cihna anak kena puas kang. Napi nika cihna mangké? Asolah kalawan sira ing ulun kaya mangké. Mangkin Ratu jagi masolah. Maka cihna gargita ing ulun. Nika mawinan mangda uning panyak-panyak Ratu sampun. Mabener, mabener, ceraka warga. Hanya, hanya dulu sih. Ya. Mangkin titiang. Hanya, hanya dulu satu. Napi punika ijang ten uning niki basa Kawi nika? Ratu. Kepu nika. Wih. Inggih Ratu, dados sungsut. Oh, pikayun Ratu punapi sapi sané engkah. Titiang Ratu. Napi sané mawinan dados sungsut prabawan Ratu? Akéh panjak iriki ngopet Iratu, santukan Iratu ngesong-ngesong liak. Iratu katuduh ngesong liak, malih matiang-matiang jelema sané dosa. Punapi niki okan Ratu? Tapi makin sana. Iki ya. Inggih titiang mangkin adalah hadir titiang lalu. Aratu, Aratu, Gusti. Asapuniki kawéntenan titiangé dados sebet, sebet pisan manah titiang sakadi mangkin. Dados token Ratu. Dados ten napi wastané éling ring madué oka, irika ring Kediri Raja. Puniki titiang uningan indik kawéntenan Ida Yanak. Ratu, Ratu. Pinaka sisian sira Hyang Ibu mantap. Jegég tang mangayang-ayang Déwa. Tan bina kanti tiang listrik tanpa kabel. Udah ngayur. Ilang jegég. Kalau kanggoang cara tiang listrik sing nganggo kabel, jeg lojol kita menék. Tiang sing perlu acum. Yén amoné ketek sebet titiangé. Napi ané perlu bangang titiang sakadi mangkin? Tersinggung. Tersinggung to. Baru? Inggih, sudah dia kita tawan-tawan tangis sedih duka lara pati buat kita tangkil kelawan sira Hyang Hyang Ibu. Apa mawinan jeg sedih? Ayo tangkil ke Hyang Ratu. Ngawaraken kaya mangkin. Niki tesebet titiangé dan jaman tamat. Duaning puniki, napi wastané Ida Yanak? Kabayang-bayang nika ring Prabu Kediri. Katiktik tur kasampatin. Déndén malu. Yonton singsal karenga dén siring ulun. Dadia maka sudaning ulun Diah Ratna Magali kabayang-bayang katiktik. Tur wantah patut. Kawaliakan kamuning. Ainggih tur maning kasengguh. Aneluh anesti nranjana sira naké tan sebet. Ih, rarung. Ayo kita sangsaya. Prabu Erlangga pun kita. Angawé marang sira walu nating dirah. Wangiang kalantaka sampun mandi. Halo? Niki teh mawon punapi mangkin winayané. Pacang napi ngwalesan sebet Ida Yanak, sebet titiangé mantuk ring Prabu Erlangga. Wastika wipraya ngwales kelawan Prabu Erlangga. Wah, jani kemales kemo ke Kediri. Niada pamintan sira Hyang Hyang Ibu kelawan kita. Ai nggih, punapi patut titiang? Kita pinaka duta. Atangkila bareng wénten ing Kahyangan Dalem, aminta wara nugrahan ring Hyang Hyang ing Duta. Ah, jani kemo ke Karang Dalem, nunas panugrahan ring Ida Betari. Ah, inggih, yén sampun sakadi punika, dél pawacanan Ratu, titiang misadia pisan. Wanging ayu nunaning parayatna. Ah, inggih. Dari mana? Ya. Kita bersama kelawan Ira Ratu. Nggih. Inggih, malinggih Pak Cokor Déwa. Enak. Titiang jagi pacang tangkil mrika ring Kahyangan Dalem. Ira Hyang Ibu rumungun, rumungun, paingutan kriya. Inggih, dulur-dulur. Niki titiang nyerah. suciang di Kediri. Jagaté tan kirang punapa punapi. Napi mawinan titiang pan purun nyantos kénten. Yén mangkinan ring medsos kocap beras kirang. Yén ring Kediri ten beras, sik kopi pahit wénten. Sik manten benesan siang wénten. Wéh, gampang. Kénten masih. Sesewengkon daging, nah. Héh. Ring Kediri melimpah. Niki sik tiang-tiang inget bél manten. Daging, oh, daging bucin. Wah, wah, kénten masih. Indah mangkin uli kajol kan kelod. Dan pas mengajang kanti adep di sisin jalan, coba nika. Tan nika, ané gemuh ring Kediri mangkin. Yéh, dadi tiang kana. Né ada ngelah adi tebekat durén kan pesu. Dut, Dut. Kiriang awak, Dut. Bang sing singgalan tengai, aku tangkil ke puri. Dharma patut guna. Méh Déwa Ratu, titiang lah ati. Mara bangun sampun ngidang nuturin kepatutan. Amat dion maca buku ya. Éh, nah, nah, lantur, Dut. Nah, dah mau kencang ati. Aduh, Bapak. Nah, aturan. Béh, sing pocol tiang lah adi kéné bagus. Diastun titiang jegég pocol kan malun lekad, mengkéngkén mara lekad. Sing mantipa. Paling-paling titisan ané ning. Yén iya mara lekad suba. Ah, napi adané? Sung asin nasi kéngkén, Dut. Angkel iraga idup tawang beli. Hah? Darma patut né patut kagugu. Oh. Dut, raosan darma. Bener. Pasing ulian kedas iraga mapanganggo ka pura. Panganggo gén kedas, kéngkén iraga nyinayang bakti. Keto sirah kedas. Bener. Niki ané madan Widi doang beli. Oh. Iraga padidi Widi, né Ida dané sareng sinami nang patuh masih Ida Sang Hyang Widi Wasa né. Geneng dianggan sariran. Oh, yén kéto ané kedas-kedas uli duur kan betén to nggih man pica. Lengar adané to. Oké. Oh. Angkel yén iraga doang beli. Yén ke pura, yén berpakaian bersih, ingetang setata menjaga kebersihan lingkungan. Oh, lingkungan pang bersih. Kénten ibu-ibu, belangan. Éh, yén orang pang bersih di lingkungan ibu-ibu, kéngkén. Lingkungan pura doang beli. Oh. Kadén di lingkungan ibu-ibu pang bersih, kan. Nah, nah. Lantur. Ngaturang bakti. Cihna baktin iraga tawang beli. Yén sing nyidang ngawai ngaturang canang, pamelas lemeng dadi. Ajak lion. Ah. Dadi. Pang sing ulian bantuk iraga ngaturang canang, ngaturang ka pura, ban ngemaling. Kénkén carané iraga pang nyidang ngaturang ulian keneh liang. Sing dadi ngemaling. Nak sing di pura tongos nak menog-nogang tusing beli. Jani kénkén carané raga pang nyak kedék, pakedék, pakenyung, sagilik, saguluk, sabayan. Takau. Oh. Wah. Dia punya loli. Wah, hah? Jag. Sing ada ngalang di asti, sing ada kéné lo. Hah. Beli, beli orang itu lakat. Pang nyidang iraga bakti tekéning Widi, nang tinggalang beli. Togog tetona. Togog ané malinggih dadua. Ah. Panyingakné nemé. Kupingné gedé. Cunguhné gedé. Raksasa. Pipihné ngejengit. Oh. Yén cara beli éngkén maksudné to. Yén ida leluhur iraga tawang beli. Oh. Ba ngenemang cihna sadéréng iraga ngranjing ka pura, nyemak iraga tindak ngabesik. 1000 tindakan diawali dengan satu langkah. Abesik tindak beli ya? Oh, 1000 langkah diawali dengan satu langkah. Gitu ngerti maksudnya, eh? Abesik langkah, eh, mesti itu. 1000 langkah diawali dengan satu langkah. Keneh beliné, ané siu to. Diawali dengan satu langkah, angkala ada congkadan ini, ada congkadan kubur. Nénén malu, selangkah. Neguri ini bilang setengah langkah. Ini tuh batisnya setengah langkah. Yén tinggalan jani patung doang beli. Inggih to. Adi patung depan kori to ton panyingakné ageng. Doang beli artiné. Pesan dari leluhur iraga nénén. Hah? Pang bisa iraga ngebeng paningakné, buka mata Anda selebar-lebarnya. Iragané tawang idup di gumi ané abesik. Sing berbeda gumié. Segitu, Dut. Oh. Beda koné di Bali ajak di Amerika. Sing ada unduk iraga idup di gumi abesik. Angkel melang-melang iraga melaksana. Angkel jani iraga ngerayakan Galungan apa maknané? Galungan maknané beli kan nyaté liang. Nyaté né madan satu, kan nadana penyak besik keneh. Aduk jani basa toton idah-idah apa beli. Ya, ambil malih. Oh. Adi irungné gedé. Cunguhné gedé, oh. Yén cunguh taén ngadak bengu. Taén ngadak mik. Sing taén komplain ya. Man, taén adi matakon kén togog kan? That statue. Eh, have big eyes, simbol open your eyes. Ah, né luar angkasa aja. Big nose. Oh. That symbol we have to be gentle in this life. Pang artiné beli. Gentle iraga idup. Oh. Pang sing ada mik, pang sing ada bengu kan bisa. Pang kedua ngidang ada. Kupingé béngbéng jani penyak gedé. Kupingé. Oh. Pang dingeh. Au, dingeh iraga pang bisa iraga dingeh. Ah, dénék nénten madaging. Dénék. Berarti ya luwung ya patung aja raga apa itu? Yén né kupas makelo ban. bakti. Sampun, sampun, dilak, dilak, sampun. Durus, durus, réwén, réwén. Sampun kaping ajeng. Gebras, gebras. Ah, ayo kok ngos-ngosan aja melintang-lintang. Duh. Lo ngasal imon kan, Bli? Tuh. Apang tilik ini bisa masuk kayo. Oh. Yén boy raga bakti ring Widi. Demen atas nyampat di sanggah tuh. Kéto lanjutan gending mara tuh nyén. Oh, ulian nyampat di sanggah pang bersih. Oh, pang bersih, pang sing kedas, cukup Ida Betara, sesuunan jagi masalah mara jebos. Sanggah, belang bersihang. Yén cara diukun uli manus mamuh malu. Oh, kadén ada né madan sugihan Jawa, ada né madan sugihan Bali. Oh, nak sugih di Jawa, jangan sugih di Bali. Sing kéto, to né madan mikrokosmos. Ya, di luar tubuh iraga, jak di tubuh iraga pang patuh. Makanya beli ke urin ibu, wéh, do mabanten nak sugihan Jawa, raga nak sing sugih di Jawa, sing nak kéto. Oh. Benah ya masih kéto, tapi ané luwungan. Oh. Pang bisa iraga kéngkén cara pang bersih di dalam diri iraga waé. Patuh tekén di anu waé. Di pekarang iraga waé. Oh, yén Jawa diukut raga. Pang nyak seimbang mikro ajak makrokosmos. Wih, mikro. Oh. Cuma nak misi nasi yo. Apa waé? Mos itu, mos, mos. Ah. Tuh lén tuh. Ah, maksudnya? Hah? Tuh pang bersih mikrokosmos, mos. Nak misi nasi yo. Apa né madan kos? Apa né jumah tuh, tuh? Ah, inggihan Ida Betara. Mos, kéto misi tuh. Ah, Betara durung yang polih. Rémos. Malih jebos. Mos, atuh, rémos. Nya dumun, takén semeton riki. Oh, angkelé raga yén ada nak lingsir. Sabar, suksma, suksma, rahayu sareng sami. Mau apa adané? Mau sadu ajeng, melang pedinguang. Oh. Angkelé téh ada di jembatan jani Galung doang, Li. Ah. Karya jani di pusah né. Oh. Ampura, Ratu. Di pusah Gunung Pingit. Karya apa adané? Karya. Karya apa adané manik Galung né? Masuk peturunan. Ah, jak peturun kan fokus sing beli. Man kéngkén pidan sanggup. Lah, panjak dini di Kediri, pang nyidang jong aba blakas. Beli aba blakas, ya. Wéh. Dia cing aba blakas, kan. Peturun bayah malu. Né madan karya ngebek tawang beli. Apa né madan bek? Bek kecak liu. Apa ngidang iraga ban tetep raga bersyukur tawang beli. Angkelé ada né madan penjor. Penjor né. Oh, kéto. Oh. Penjor liu bek. Bek sing keneh iraga bek, apa né keneh ngidang. Ulian iraga subakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa tawang beli. Padang né betul. Kéto maksudné. Harus bahagia iraga ka pura. Pakedék pakenyung angkelé ada né madan apa adané jani. Balih-balihan. Ujang balih-balihan di jaba, ujang ada di jaba tengah. Pang kedék nak. Pang ada di jaba, pang maan mabalih, di jaba tengah, pang maan mabalih, di jeroan nyet mabalih, au. Ida né nyeneng ditu. Oké. Kéngkén goban Sang Hyang Widi tawang beli. Wah, cara patung itu. Hah? Tuh, cukur manik. Oh, benar. Oh. Nak Ida mau peraga acintya tawang beli. Acintya. Bang, ané beli Acintya. Ané siapa kelana tau? Tuh, Bo. Adi ada, kéto, ada, tapi sing ada. Ada dan tiada. Oh. Oké, itu maksudnya. Benar. Kalau ngawag-ngawag, né bepura jani anggo visual. Pangotak beli pengidang berpikir. Sang Maraga Wanara. Tepuk beli né madan patung. Oh, itu kepercayaan ada anu. Beh, men kéngkén jani beli. Bung, kapal sadar né. Hah? Bedidi nah. Mandarma wacana mara kon bin mani ke parisada. Ah, suksma, Pak Tut. Eh, Pak Tut. Pak Tut. Nah, nah, jani kéngkén, eh. Oh, pamekasné sing dini né. Titiang ajak beli jani dadi parekan dini, apa né madan parekan? Parekan né madan paek sing itu. Bang paek kan terus. Oh, sawiréh raga ngiring sapamargan Ida tuh. Wéh, ija adané guminé. Nih. Oh. Kediri. Oh. Apa kuangan di Kediri? Oh, orang usan bahas ngalih, Pak. Kopi pahit tembé céléng ngalih sing. Angkelé jani ada dalam apa dini? Di Kediri tawang beli. Oh. Ini bu saat iraga bersyukur ngaturan suksmaning manah. Angkelé deg, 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 jek. Ten apa dana kimud ke ngayah. Yén iraga ngayah né apa bentuk sosialisasi iraga. Menghilangkan stres. Apa mawin kita tepuk jani to tinggal sekegong to. Bisa ya medum-dumen to. Saling kasih sayang menumbuhkan persatuan dan kesatuan. Tapi itu sing adil, Tut. Hah? Tuh, gé medum raga adi sing mah. Raga wang ngayah dini ngigel. Né bo contoh raga adat istiadat di Bali. Oh. Cai buta. Dah. Eh, aduh nak gelur-gelur nyén, Don. Gelur-gelur mama. Yén do diwang gelur-gelur lah di jani. Ah, kadang makilit, ngebut-but uling duni. Nyén, nyén, Tut, Tut. Sira niki sira. Dah, adosan pirang titiang nak gelur-gelur. Kadén tiang sira nya. Boleh ban tiang masaut nya. Wah, cak kerebak-kerebak bisa karena hujan iki. Sasih, Tut. Sasih engkén. Kulu kok sanga mula kéné. Engkén kulu ke sanga. Bin angin, bin hujan. Bin klep jeder. Bin mega mati, bin hidup. Bin kerung-kerung. Bin kerebak-kerebak. Lantas mati. Duh. Sira niki sané rauh. Becak duli diwang kauk-kauk sing lah sopan santun. Belis nyak. Encik kena apa ditu? Ada tengong. Oh, misi bel. Oh, malu ah. Itu bener. Oh, kalau magendeng tuh nih. Nggih, nggih, nggih. Wijil, saya Wijil. Weh, titiang, titiang. Wah, nggih. Sing ada lén ini. Lén uli, uli. Raos itu. Ngortang Widi. Oh, misi ngortang Widi koné. Alangkahnya Widi itu. Sira. Penyanyi Bali. Oh, nika Widi Widiano tuh. Aduh. Kok anak buah tiang pidan tuh ajak di kutau. Hah, nika Widi ten madaging H, duh nak Widi, WIDI. Ayo dong orang Widi. Nggih, nika Widi. Oh, nggih, nggih, nggih. Nah, gelisan aja, gelisan, bedal. Ayo nggih, Ratu. Ampun tajeg Sang Hyang Surya Dipati niki. Napi ya niki? Oh, gedé kukul nih. Gedé kukul jadi ini. Banyak kan sukah jauh. Ah, coba. Yang gedé cepok. Tes malu kukul lah. Ha, kukul di pengaji tes pok engké munyiné. Eh, munyiné, dah. Dah. Yén di Karang Suwung lén munyin kukulé doang beli. Engkén to? Bang pok. Né di pangaji nak bang. Gedag. Pok. Gedag. Nak kéto. Bang pok. Mangda mélon tu idupé. Nak bosan dados nak kénten. Eh, laris, laris satu. Eh, ya dilihat bayar kan munyin kukul lah. Dong bukan kukul, bin. Tak kaki lepas ngalah. Kukul tu nak simbol persatuan kan satuan dodono. Weh, ngal tengah beli ngarit kucit kunen ngamah nen akil ne penyal. Ini mau lebihan hitung ini nih. Gayane jumah hitung aja kaya. Bang Padau, kaya Bang Man, jumah Bang Pragat kaya gitu. Cai buntom lelebihan hitungan. Oh, nih. Ah, mula ada diangkat kedang ini bojak. Aturang, aturang, bungut cainé jak dua. Bungut cai aturang malu. Gelah lakar medap. Bungut aturan. Ada bungut cilik. Inggih Ratu pinaka nawegang titiang. Titiang pinaka parekan Palungguh Ratu sampun segep. Sampun pedek tangkil riki ngajeng Palungguh Ratu. Durus, durus Ratu medal kadi mangkin. Pang kéto mara parekan gelah sayang. Sampun pepeng. Kunang cadak penangkilan. Kadi gargita rasan manah titiang Ratu, pinaka parekan Palungguh Ratu iriki ring Kediri Raja. Sebet sing ngalih. Sing ngidang ngalih sebet. Sang Bujangga. Tut. Lén keliahan jagaté yan ida ba medal. Ulian gulem itu. Hah? Mesria galang. Galang. Asal ibu iya sampun ida jagi pacang tedun. Jeg da sumanang saya beli. Usan ujan. Pokoknya harus iraga harus yakin, punya keyakinan yang seyakin-yakinnya. Asal nu ragu-ragu. Nah, ayo. Beres. Dong cai walek gelah nih. Dan tuh. Iki belin titiang. Sampai beli tuh. Oh, iring titiang ayah aja. Kain ya di rumah dong. Ayo, ayo. Dija mirip maan sai. Aliang sai di pangaji ada cedanin, cedanin. Hah? Ring catus pada. Renang tiang ring pangaji dumun. Ada mirip sai. Di anyar ada. Hah? Patung sampi. Ngawak-ngawak. Batis dua, batis dua. Yang di depan aja caranya. Depan aja. Ah, lah ketiuran. Napa nyambung depan aja, jangan depan keluar. Pinaka nawegang titiang Ratu. Wah, ampura titiang nyoda gidik. Yan ana titiang Palungguh Ratu ning swarga loka. Ning swarga, Tut. Ah, caranya, Bli. Swarga caranya lah. Cara Rama. Ah. Ah, iki Ramayana, Tetono. Ibi tepuk di Rama. Hah? Ibi jumah lali Rama. Nawegang titiang Ratu. Yén rerehang titiang mangkin Palungguh Ratu ring swarga loka, nénten ja wénten tios minakadi Sang Hyang Indra, Ratu. Beuh. Sang Hyang Indra. Inggih, saya wakti. Sang Hyang Indra. Nyamané Rama. Ah. Ada suning ida. Ida Betara Indra. Nggih. Abinawa. Abinawa. Mawibawa. Mawibawa. Ngisi mic. Nggih. Mangda wénten pegangan tuh. Mujang miki usang. Lah inggih, pegangan nah, Mas pusing mujang. Kayang né gelah kang ngajong proposal malu. Ah, cocok di tangan nika. Nggih, wimawin urusan pemilu. Ya, mangkin calonarang bila perlu para DPR kita undang. Daripada ngundang liak sing mana po. Liak undang masan kéné. Kenapa itu? Wis, dadi betara aja. Oh, kinten. Nah. Jinah dados betara. Nah. Dados. Lain cai nepuk pipis letah. Don. Ija pipis mejang, mejang dadi sesari di mana? Oh, kinten. Ija ke mejang. Dadi sesari. Oh. Wikan. Wikan saya wakti ya, Ratu. Yén ten rika anggén titiang nglimurang manah titiang, napi anggén? Pipis. Rika tan, yén ampun madué Ida jinah, gelem-gelem lantas, sungkan-sungkan lantas. Anggén napi jinahé? Mau kopi yén cai sing magajih jani bulan. Bener, protes sih. Tergantung pemikiran tu. Yén pemikiran tiang ampun suéca ring Ida Sesuhunan, wénten tiang ring tegal, ring carik, tunas tiang. Tetep tiang happy tu. Walaupun ten ngelah jinah, yang penting sehat. Maka beli apa sedang takut? Hah? Sing trima, Bunda. Dan trima. Apa beli yakin? Yén beli bang pilihan kan, pilih pipis apa segar? Yén kepilih baluna. Pis. Hah? Segar aluh alih dokter ada. Dokter ada. Yén pang lapis gelem-gelem lantas. Oh, dokter ada. Oh, sing ngidang dokter nyegar. Kemudian nih dokter. Yén ba sehat iraga, ba segar bena, aluh puan ngalih pipis tawang. Mendak né madan rejeki. Segar baluna. Oh, harus segar iraga teh ngéten tu. Ampura tu. Yén bena. Oh. Pipis. Tah, patuh itu bener. Ya, sing lah pipis, dokter tadi sing bayar. Ya. Sing lah pipis, sing lah pipis tadi sing bayar. Kasal ampun wénten jinah pikiran ruwet, mungkin liu nak sugih gelem-gelem tu. Yén nak sehat ada nak gini. Walaupun sing lapis nak tetep bahagia tu. Coba pikir. Yes, tiang pendukung macam. Dah. Nah. Cakéwala, cai beda pilihan, sing dadi mupet. Dan ya, tiang kan mempertahankan hak titiang. Cai masih muda. Mara cai mendukung lah. Da cai nyapa kediang. Sawiréh. Bener. Pinaka Agung niki di Karang Patehan. Cai Bunda Wijil dadi parekan lah. Patuh. Sing mau binan-binan itu. Oh, nah. Oke, lurus. Cek daftar balon. Yén Ida masolah mapetik, tinakné nyén kéto pipitné. Asing langkah Ida tawang beli, nak berarti. Yén cara beli kan munyin beli malu ke sisi. Yang sareng tindak wilayah, yén Ida lian. Setiap langkah harus dipikirkan dengan matang. Walaupun beliau bisa, oh, sing kaén nyapa kadi aku. Ya, beli kan lén prinsip itu. Nggih. Kalau bisa dipercepat, jangan diperlama. Gitu. Bang tawang cai Bunda, gelah nak berpikir. Uang mai, man buruk lah. Ada cai aluh. Ya, sing buruk. Kah, apa buruk? Dong, yén mara durin langsing apa HP? Maca gendingan. Mesti ngabok keplean tu. Ngabok keplean. Aduh. Nah, kanggiang. Ampun suéca Ida, yén sampun mapaica kadi mangkin do napi lurus. Saking dumun sakadi niki. Kawan désa nah. Mani jak désa é. Ah, udah, udah. Yén ten parah nang étan. Cai dan mapotong gaji né, cai dan mapotong gaji. Potong tu. Bani-bani cai jak lah. Eh, cara jani merotes, mapotong gaji. Iraga dadi panak sing dadi ngawang-ngawang. Oh, gitu. Ikutilah apa baos pemimpin. Penguasa. Penguasa. Ada batas itu. Hah? Ada batas itu. Ada. Walaupun iraga bisa, harus mengikuti titah pimpinan tu kita tu. Nah. Pinjam dulu 100 tu. Ya, yang benyol lah situ. Naik gaji, cai ujian naik gaji. Belum aja ngerayu. Ya, ya. Politik kadang. Sorry, ya. Kok harus politik makin apa? Oh, iya. Titiang seneng niki tangkil. Napi wénten baos arisan. Né jani, dini di Kediri Raja. Ngiring sakeluarga Ida Resi Prabu Erlangga. Inggih. Bumi makmur. Gemah ripah loh jinawi. Sing kuangan apa? Madaging pisan Ratu sakadi tel baos wacanan palungguh Ratu. Titiang taler madué kadi rasa asapunika, napi mawinan titiang pinaka parekan kadi rasa kénten ngecek tus-tus bicara. Nah. Nggih. Sakéwala, Paman. Inggih, titiang. Ri sedek Prabu Erlangga muliang ia I Diah Manggali. Oh, dong ni uliang-uliang ni pedirah, eh. Ratna Manggali. Jak sakadi remrem. Kan betawang beli. Mbok macam oto jak beli di. Oh, tinggal beli ceritane. Itu Ratna Manggali kadang balian. Adi rasa, adi mau pinang rasa kéné di Kediri, itu macam oto. Dong, doang nih, misi. Banyak tinggal samping beli itu di Tegal, katanya. Sing nyak cara biasane. Wah, liang suntik masih segar-segar tuh. Jak sengap jenenge cara beli. Yén cara mangkin dong dok virus tuh. Yén awak. Kok jak sakadi gering agung? Dong, dong nek covid ini dong, yo ngarana. Sané mangkin ampun maciri Ratu. Wénten anak sakit napi wasané kencing apa saluran kencing, Ratu. Sing manis. Nggih, wénten nak pilek, kebus dingin bisa mendadak ngetor, no. Napi kadén sané mawau nika pun manah titiang jeg. Yén orang jejak nanya. Yén orang ada ular kan tepuk, Don. Nek sing tepuk. Ada orta. Napi? Mémén Diah Ratna Manggali. Dalaning Nesti Anranjana. Wéh, malih kénten. Dong, iki kénten tata sampun. Diah Ratna Manggali bisa. Ini kocap itu nih, Mas. Kocap. Kocap. Jani bener. Ini. Mengkonfirmasi. Lah, tuh, tapi wah, sekali. Jelas, dah. Tapi wah, sekali kok. Jelas, kemah. Hah? Jelas, eh. Nunas raos. Nunas raos. Jagi tangkil ka Kahyangan Dalem. Cik sajan itu. Yo, yo, gitu, Beli. Saya wakil Ratu. Nah. Mangda nénten bimbang, Ratu, sakadi Pak Gusti riki. Ngiring nunas ica rika ring Kahyangan Dalem. Titiang ngiring sampun. Nunas ica. Ah, inggih. Udah mangkin niki titiang tangkil. Ngiring Ratu. Tangkil lunga ka dalem. Ngiring gelah tangkil ka Kahyangan Dalem. Inggih. Dalem nunas ica. Ah, nunas ica ring dalem. Ya, sampun kinten. Digelis, Ratu. Harus. Tapi balik. Cai pangaba sesari. Apa pis? Pis. Hah. Sing ya. Engkén, eh. Ah, agak amis-amis. Oh, amis-amis. Ah, oké. Bah, dah. Wénten nak jegég-jegég to. Nak jegég-jegég. Sing perlu periksa mata aja, Jin. Rombongan, Dut. Gusti Patih mana? Jani nepuk anak bajang. Ah. Dah. Sreken jegég. Saru ban mangkin to. Ya, dadah, di tiang uli samping, nak mula cantik. Cantik di depan. Gelas sipon apa kéngkén? Dut. Jak sabur. Yén orang cara biasa kan cara apa, cekel Gondolayu. Yén beli nepuk ajak cara Gondol tuh, Bu. Ah. Kan, ya, nah. Kan tawang, ya, cara toké mapelot. Ah, nggih. Jani sing kéné sing kéto. Ya, mumpung wénten nak bajang, raga nu. Wang sada samur déwék tepuk. Nggih, nggih. Bas né kan ada. Sira Bawang né rayu. Niki jodoh atuh pang gelis sing paling mewah. Ané nomor dua. Nggih. Ané nomor dua, lagi. Dong. Tiang. Nika kan belakang ngurus tiang nika. Ah. Bajang tempo dulu. Nak bajang tempo dulu. Jani pada didodong-dadong. Men mara sana dengan nak kilangan pempes, semangan dong sing to silang mabulu. Klemik ke mati kena telah niki. Terus celak. Inggih. Adi. Ah. Jak pemalu-malu, Pak Adi. Hah, payu, Pak Adi. Iya, orang lu. Mau apa awak lu? Jak. Yang mau beli kan beli. Manyalonte tinakane ditayeng-tayeng. Manyalonte tinakane ditayeng-tayeng. Tilotama meliatne cara tuki. Nih. Dong apa sebenarnya nih? Apa sebenarnya teka nih? Bunda, setelan Bunda. Asal buman kéné. Ini lho. Mbok sing tawang gending. Mara gending-gending. Kéngkén ya uli manas, manas kadang kéné nang ulung belik. Manas sing tasen. Aduh. Kéné fotoné nyak beling nih. Pakai ulung lah beling nih kéngkén. Nyek orang sing nyak beling. Cai Bunda. Aduh, nih kamar rangsing itu. Men mara cai ngomong kéto. Raris nggelisan berang kidik di puri bebak bang tarun nyak mokoh ngelik kidik. Énggalan rayu cang, énggalan ilang buang. Néh. Murah. Bajang-bajang cerocan. Adi tulungin ja beli, beli sakit keras. Saut, kono. Péngal aku. Dong olasin nguda beli, wantah adiné mrasidayang. Ngongonan déwék beli, apang tusing beli ing bali. Kena pesuncah, Cang. Pang kéngkén, Benjin. Jemain pampers malu ida dané, jemain pampers. Né jani. Cutet beli kelawan adi. Nah, kéto ja beli ngraos. Mapan jani raga ketemu dini di Kahyangan Dalem. Sira uning mangkin. Minab dini raga kecunduk. Beli terus mangkin adi. Adi. Masih terus mangkin beli. Jak cutet. Sing kéné, sing kéto. Lan ngiring. Ngiring ka Gedé Raja. Sarengin bena ditu di Karang Kepatihan. Apa tagih adi? Sing kuangan apa? Sing kuangan apa yén ada yang Nah. Sing siapa makan itu? Mas. Mirah. Iluh nganten nih. Nganten apa nem pemalen adab gitu badan pemudaan bae ngalen laku sih. Entah aja kuda aja. Barang jani nak barang maji. Ayo ya bang, kan bang, kan. Bang udiang tuh. Udah jago bisa nganang bisa. Beli, beli sing demen metawahan. Kasal betepuk duung, sing perlu beli nawang, sing perlu beli orang apa. Jani beli ngantos. Kéngkén adi. Kan lo. Cang nak kéné, kéné, kén betunggu cang nak muani-muani, ané pang pan-pan ngomong kén cang tawang. Pang per ya ngomong. Pang per. Oke, itu. Yén demen, orang demen. Yén sing demen, cang orang demen asih. Boleh. Kéwala kéné beli, pang sing liunan raos, pang sing liunan munyi. Beli suba ngorang tresna kapining tiang. Benar. Bukané jani, kéwala ada nyenané bakal sanget pangidih tiangé kén beli. Wah, ada mas kawin cara Jawa. Jani ada né karidih tiang kén ragané. Gampang lo. Sing ja mas. Oh. Sing ja perak, tiang beliung lah kéto-kéto. Sertifikat, sertifikat, sertifikat. Sertifikat tiang tanah beliung lah. Bolingah. Banyut tanah. Ganti. Tanahnya ada. Ada. Apa yén sing mas? Man apa né tagihan? Tuah sing ja delem. Pungalan Prabu Erlangga, mula ané anggo pejejak tiang. Tuh. Mah. Selamat ya. Dong pungalan. Gusti Agung. Sira niki. Ajeng di Kediri. Né minab. Kéngkén, sanggup. Sanggup, Bang, isenan. Kéngkéné. Tuh. Dong pungalan tadi. Yén pungal nang beguling apa? Nek takon nang apa pungalan teton beli? Sing ja delem mula tuah kelama pejegjegan. Ulian jengah irarunge. Kapin Prabu Erlangga kéngkén banem apa kebayang-bayang. Eh, cai rarung. Ini lebihan ini. Lan centongan saktian cai dini. Da cai nagih pungalan. Yé lah. mula né sané bakal antosan. Yén pakéto lautan, kéngkén kena cainé. Édéng apa kesaktian cainé, édéng? Doné Tlik Sandi né. Nantang baya, nantang baya. Tlik Sandi ring Dirah mriki. Tuh, mikir ini. Tek, tik, tik, tung. Ampun, gigis, lu. Aduh. Beli pengemaan masihan. Iya, kan cek beli tuh. Apa tuh? Tuh, dah. Aduh. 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 Kadén Allah, kadén. Hadiah kenapa, cai Ratu? Kéngkén rasané. Mula prawira cai Patih Madri. Kéwala antos. Kéngkén kesaktian I Rarungé. Antos, antos, Patih Madri. Édéngang, édéngang. Lah, lakar ngantos ini apa tadi penadian cainé? Kéwala pang prasida I Rarung ngematiang anak buka cai. Antos. Édéng, édéng kesaktian cai jani. Pamungkin makeber né. Né bagus ini raga lawan. Dong dadi paksi. Si gedé Garuda Mas. Lén kesaktian I Rarung. Lén satu. Sakéwala Patih Madri sing lakar magirang tapak. Tonton, tonton, kita kesaktian. Kenapa gitu? Ada apa mati? Cak bukan, bukan tuh. Angin ayam geprek. Kau, kau ya, kau, kau ya. Woi. Oh, angin cak geprek. Hah. Hidup ya, Win. Oh, tadi ampun apa mungkin? Niki, niki Pak Rarung lawan kocap mangkin. Centokan, centokan, kesaktian cai ini. Rarung sing tau megiring katapak. Katapak lu. Hah. Lawan terus. Aduh. Sampun kita ngamulihaken, ngwalesaken pawirangan siring ulun, ngasorang mimadri mangkana. Wéh, mautama rarung sampun sida ngasorang madri. Nanging kaya mangké yatna-yatna, pastika Prabu Erlangga putrayang wales. Lah makana yan samangkana atak maka sisian ulun, pipraya hamida waranugraha putrayang wales. Ngalih, ngalih, lo. Tangkil, tangkil awak Ida Hyang Betari. Nah, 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 matur, matur awak ring Betari. Matur lo, matur. Lho, maka sisian Hyang Ibu prasama. Kita sama ayu-ayu. Kaya mangké ana pamitan sira Hyang Betari kalawan kita sedaya. Pipraya hamida waranugraha kalawan sira Hyang Durga maring Trayangga. Padiang apa kita tumut-tumut orah kena lawan sira Hyang Durga. Kéngkén lo, lan iring Ratu mangkin jani tumaka Hyang Dalem. Inggih, inggih, nawa ketika Ratu. Jagi ngiring. Ada titah mereka Hyang Dalem, Ratu. Nah, pariwara. Yan samangkana maka sisian sira Hyang Ibu. Enak kaya mangké tekuri lampah sira Hyang Betari. Pipraya tangkila maring wontening Kahyangan Dalem. Enak, enak, enak. Tenang lo. Dadapun, dadapun jadi kemiring Ratu. Nah, kita sampun prapta maring Kahyangan Dalem. Kita sampun pamit mandala. Apaning ulun pipraya. Sianku walu naca kalaban. Déwa, déwa, walu penyirak. Pokoknya paran kita praktik ini. Wani, wani, pamobah yogan sira yang durga ya, ya. Lah pada, lah pada waras. Pakulun Hyang Batari. Sriwara kena, sriwara kena, sembah pakasisianing ulun, walunating tirta. Apa kang ring takar dosa? Yén ulun dateng ki yang minta wara nugraha panca durga. Mangkana, mangkana Hyang Batari. Iya. Walu Raja. Oh, inggih titiang Ratu Betari. Walu Raja dirah. Yan semangkana kaya saja. Mangké sira Hyang Betari wipraya asung wiwudah. Walu mangké. Walu mangké sira, sira Betari. Om anjing salang kalang taga, wirasa miber maring tanggal. Duh, Hyang Betari. Ampun, mapijawan nugraha. Panca durga munika sira walungating sira. Wiwus kawinugraha kalatan. Mangké hénak pamadu purita. Loka kena ikanan kediri dina. Mangké sira Hyang Betari, alungguh mriki kayangan dadi. Wasang tapi basang tiba yuta. Riwana kena Sukman sira walunatin tirah. Hah? Belum. Kedua, injak turun peringkat dadi rakyat. Ini bocah wis kan. Jani saget nyan ngadang sendratari, pang ngenek tingkat tiang ni. Dadi rama bang tiang. Pang cocok, sini bagus ya, Bo. Ya. Kemudian ke pendidikan, ngomel nih. Halo, Bro, Betty, Bro. Apa? Repot di pinggir. Apa bakal batu? Oh, kan tadi sini tadi. Masih gitu. Tuh, calon tadi. Nih, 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 nih. Pak, rame ngoto, Pak Lian ijo nih. Samping tuh. Halo, Pak Lian. Medal, medal, Pak Lian. Iya, apa kata dulu? Suksma, suksma. Oh, dosen. Ini tadi gitu. Jani ini nunggu, nunggu gitu. Sing saja, ten, ten, walu poli ini, anu, walu nato. Ten, Bu. Ten, sahan pecah. Bagaimana sih ngebukan? Bareng aja nyongkol itu. Ada pesu tawang. Artinya gini, Tag. Yang bagus, Tag. Gus. Eh, bagus. Yang penting kan pede, apa bagus. Nah, suba uli tangguh béngkol lon ke Tajo, suba terkenal nih. Bagus, Tag. Seni antik stoknya terbatas. Apa namanya? Edition apa namanya tuh? Apa namanya? Ya, sih, orang kan benar. Limited edition. Nih, kan udah bisa stoknya. Bisa oleh lemo antik gini tuh. Enam singan dong. Hah? Oh. Bisa alih nih, coba deh, Bok. Stok nih, Bok lah. Ya ganteng dong. Nah, jadi pengado nih, sekat gumi orang gubuk nih, kone ya, orang di walu nado sih itu. Pengado kegeprah nih mau jago. Nah, coba edeng seninya. Seni, Pok Agus, Agus jadi. Pak Agus, apa ane bidang seni ini gitu? Yang hitung-hitung ini sih ngecek dari rakyat, pasti dari raja. Nah, kegelar raja apa? Nah, apa saya kan nonton jadi kengken bar anu wae. Nah, tadi raja muda. Nah, tuh, raja. Aris. Sing terus. Ratu Dwagung Bagus Dag. Durusen-durusen, Déwa Medal, titiang mapanakan Cokor Déwa makakalih siaga pacang nyanggra. Pada donan inggih, Palungguh Cokor Déwa. Iya, gitu, jak lantang mulai. Taén kan ini. Iring Dwagung. Iring Dwagung titiang alok berbawa. Paman, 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 ajak kedua. Mangkéngkén. Napi wina wénten tel pewacana Palungguh Cokor Déwa. Paman, paman, ukuran pamané kan cantik. Suba teka nyang nawang. Ukuran tiangé masih nom. Suba kénten napi kayun Cokor Déwa. Kéngkén nih. Sampun bapak ukuran tiang lah penyakit tuh, kakap-kakap kan. Pas kéné Cokor Déwa goban, Cokor Déwa. Dong apa nah itu mau? Ijah tiang ukuran tiang kakap-kakap ya. Ih, nak mau jago masa aja terus lama. Nak begending, begending, begending. Sing, sing cocok, paman tadi paman. Tadi, tadi, ah, pintar. Tadi, Bu, tadi, coba. Coba, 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 ini, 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 Raja, Bu. Matang, matang, ya. Ini, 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 Raja, Bu, ini, ini, Raja, Bu. Apa ganteng nih, Cak? Aduh. Kéweh ngalih saingan ini. Malih jebos, malih jebos, ida betara jagi pacang tedun. Malih jebos, sabar. Ih, Pak Yan. Pak Yan, Pak Yan gitu. Ih. Hah? Terkenal apa? Terkenal. Eh. Das, kalau ke gedok, tiga gedok, gede. Mati, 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 mati. Nah, nah. Nah, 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 nah. Nah, nah, latihan lu, latihan lu. Ya, ini mungkin payah lah, kan. Nah. Tinggal, gede, gede, mati. Ya, sip, gitu. Atas kalau mau guna. Ini kalau mau guna. Terus, terus, terus. Malu. Ambil belajar. Itu, itu, ya, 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 urusan, urusan. Eh, gua ada, cai. Cai, cai. Iya, mulai cai bernantang tas keroblet. Jalan, jalan. Ijek tadi. Woi, suwun waro, turun, turun pedes. Cocok. Dok, terang-terang. Suwun waro, Pontianak. Ini apa? Pemilu kan, pada menggunakan mengenai orang. Tapi ini keliwat tuh di bang-bang publik. Apa sih? Nawang, Hah? Apa sih? Nawang, Hah? Sukses, ya, ngéngkén, ya, sing kéné. Terus, terus, pemilu suba liwat, dari tim sukses, nawang, kalau itu. Pemilu suba liwat, dari tim sukses, nawang, kalau itu. Sukses. Kalau dari tim sukses, dong, orang sing mah. Itu namanya bacanya kalau. Karena kau gadis pendiam. Kacrukan, kacrukan. Ama bau ketawa. Bau ketawa. Bau lancuran. Jadi sing ngéné. Kuburan ya, dia nomor sedumah. Iya, ingat kuburan ini, Bodi. Oh, agong kéné. Sing ada mau pada sepanjang. Oh, kok jejah, eh? Nek, pokoknya, kan mau kuburan lu, nah. Nih, oh, iya, kalau ke dosen kan, sih, ya, kan. Kelihatannya aja benar, ini jago ini. Oh, ya, iya. Mau kuburan nih. Tadi kita jangan, lo, kuburan, sih. Tadi, ayo. Oh, iya, lu jangan pengen kuburan, kan. Mau jago, malu. Mau jago, jak dua lu, nah. Ya, lo ukurannya. Bah, daya teh, teh, kan. Yang di. Nah, lagi, lagi, lagi. Nah, mau kau kena apa? Jangan aja ruang yang ini daya, nah. Oh. Yang kajak was pengingat kuranan manenglah lah kuranan itu. Ya, ané kéngkén gerang békék. Ané kéngkén gerang békék. Sing gerang békék ané kéngkén. Wah, ané menyebut tuh. Layur tuh. Oleh tuh békék, mun nantang, gerang békék. Nah, kéngkén né. Kéngkén madurah, pada sepatu mah né. Kurang né. Aduh, durah, boh. Né, boh, durah, boh, kurang, kurang beling, kaling. Beling kurang né. Méméh. Pejegég, kurang ya apa? Sing. Cara, cara. Ini jeneng né, kurang né, jegég, boh. Méméh. Sing adi cang, kéngkén-kéngkén, bakuran beling tuh, wah, kéngkén nih. Nyakit. Ah, sakit. Kakudiang, lantai nak adi sakit. Kakudiang lah nyakit mah, rasa. Kurang beling, dan uyah kena. Kakudiang, lantai mara nangane nyakit masa nanti. Yén lah kurang beling. Wah, ke dokter apa ke dokter? Ada zaman jani nu percaya kén balian. Dah, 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 telepon aja dokter, ambulan, ambulan, telepon ambulan. Ambulan. Halo, ambulan. Yang ada anak penyakit tuh, Mai. Yang ada, ada. Oh, telepon ambulan, zaman jani nu pada kén balian. Nak beling nih sing nasi lah balian nanganin beling. Yang nak anu dong harus dokter asal nak kena gini. Nu kan percaya ke balian. Gini, Bos. Pasti sing, sing gini nih. Saya usah. Pasti ada para kurang kan gini nih. Kerja berangkat ngentat. Sing, sing gara-gara apa né? Di suba, oh, ambulan, ambulan, ambulan. Eh, no, ambulan, ada dokter. Dokter, ada kok, OTW, ambulan. Nah, cén yang malu itu, diurus aja, nah, anu kerja kalian. Eh, ngambulan kalian. Nah, sing taén liun pakai balian, Pak, matiné. Nu percaya masa kéné ke balian. Iya, ngalih balian. Yén ngalih balian misi sesari kéné makéto ruwet, laku jak sing jang ngelod to. Jak jenengé jaman cara jani itu percaya ke balian. Cén baliané teka. Nén lu ambulan OTW. Angkan adi nak muani, yén bekurang beling, kapan nak doan. Ya, pragat dat, gini, gini, ada yang besar. Yang migus. Saya kena tenang aja, gek, kena dia, Bu. Aja tuh kena, kemana? Ambulan, eh. Nah, bawa balian. Kalau malu, kalau malu, balian, bawa. Kalau malu. Ini balian teko, penyalah sing mampu. Ini kedengaran. Nah, sekarang dia bisa percaya. Oh, no, no, no. Waduh, ke balian kekeh, kekengken jani né, ngaba ambulan misi balian misi nak berkelam jani ntar. Waduh, balian cara kompor. Nah. Kok tandai? Mirip, mirip jakar ngadeg. Itu cai waké rinci badan. Men tekan cai apa akan cai? Bang tekan cai. Durah, bawa durah, bawa jalan sari, takon dengan lo. Konden, sesari apa? Apa, Cing? Bang gigi, dia tak mau cai main. Nak mau urip ke rumah sakit apa BPJS atau yang lain buat kembalian, baru-baru ke dini mau sesari takon. Kok dah mau. Wéh, yang cai nunas abo, sari abo, tanang abo, tu yang gigit, yakin gigit, kan abo. Mirip di sing percaya, makin dadi badak. Balian kuda balian, yo kasor, Bang. Balian di Batur kalah masih. Balian di Sanur kasor masih. Tawang ci, Batur balian Batur tawang ci. Ning kematian. Balian. Balian di Sanur ning matian. Nyén kadén. Takut betul apa-apa. Adéné jero. Anu, pang sing pelih men bener. Bayan batur mati udah kencing manis. Aduh. Turah batur sing laut deh. Udah kencing manis kadén nak jero balian ada jauh siap. Balian batur mati udah kencing manis. Balian ini. Balian sandur deh. Jero mati apa? Bah. Mati ulian tekah betul rangsak. Aduh, kadén nak jero ben ngelawan mesiat. Sing, siapa ngajak ke dokter? Oh, kurang. Sing lah bibit, kita jalan mati. Balian, eh. Saya mau selain mati, Gus. Nih, tiang balian sing percaya, deh. Nu nuntut balian, deh, semua sekan balian, deh, mano yang mengambil tindakan. Baliané usut malu, anu, malu. Oké, dia kesaktian baliané. Wéh, ternyata sabar. Tes balian malu. Balian sanu, ré, mati. Biar rasa kadén makan itu, ya. Terus. Nah, jadi tes kesaktian, sesa, jadi balian, jadi bok, jadi dia, anu, lu, bagus, ré. Jadi, tes jadi saja kesaktian jero balian jadi. Wah, kepakem kan. Ini apa kulo dadi betara? Iki konak kerajaan duwene ada utusan jago lunas hamba. Tapi itu tak betul, betul, satu, pecah hamba. Woi. Serius, serius, serius. Serius. Serius, percaya. Ini, ini. Ini, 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 ada, ada. Jom, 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 jom. Mau bangke, aku. Udah, jangan ajak bangke, saya baik. Nah, ini. Nu, nu, ada, ada. Ulang tahun apa? Ada, ada, ada. Nah, nah, ada, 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 dikit, dikit. Servis, servis niki dumun. Asal bedik sa niki, yang niki. Nu, nu, bedik, nu, bedik. Yang petang jadi sing yang pulas ada, ada. Lapangan batis kebus, kalau nyambat. Ban kau mulu ada kita. Pas. Jak betel tinggal, dan balian, dan betel tinggal. Ini sing banget aku cekel, baru kita. Ya, kadang bunga di atas meja, maka baru berpikir semua saja sakti lah. Ini sing ada leh, ini nyakitan, pegang panjenengan. Sira, sira, jero leang. Layang gigi. Pak, layang gigi. Mah, tak kurang. Mana? Ini Raden, nah. Penting. Penting. Ajak kuda bagus menyamo. Ada urip jelek, bayu ajak nyamo. Men kene mau kene ajak aku berpasang. Mau kene kan kene. Ah. Belakang, bro. Men kae duwe kopi itu. Kae. Wah. Nah, sing, kok kadang ngoreng sing gitu. Yang tawaran itu kopi sing gitu. Sing tawang dayo tagak sahur. Dene yang kan jeneng, itu masih bakal. Oh, napi-napi dulu ya, napi-napi wénten. Napi antep niki, antep ya niki. Dalam niki, niki, kita niki, anu, laporan niki, gesek niki. Oh. Selanan jero balian, melen-lenan, serana, serana, nih. Balian di Batur mati. Balian di Sanur mati. Mati ulian kencing manis. Kurang rangsak, teka-teka. Sunan Agung, wacana. Orang pasti mengadang. Ya mati, ya bener, Bang. Mati udah rangsak, sik ulang cing mati, sik. Loh, ada kesian ya, ada balian. Nggak kan rumah sih gitu. Kan rumah. Aku rubah nih, bang, enggak, ini nih, bapak, sakit sebelah gitu. Bong, bong, kalau berani, bong, tapi gue, tadi gue. Artiné puniki jero walian, yén masalah sesari, yén ampun sekali transfer ya. Sesari ya. Lengkap include dengan biaya banten. Yang tadi apa nika? Yang jani sing mau pipis gitu. Rimo saya transfer lewat. Nomor rekening wonten. Lewat BCA, lewat apa mah. Itu jak lewat rekening makanya apa ya? Penting sehat dulu niki. Tahu ini. Harus. Ini udah saya tadi anu. Oh iya, kalau kena proses, nak balik ke dari cara. Woi, jadi ini penting. Nah, kan rumah kan gitu. Bilang dah, bos, di rumah dia, nah. Cuma tah nih, baru deh. Nah, kan rumah, ya. Don latang nyo, don latang, don latang. Contoh, ida ada nak nyekau, misalnya, alih kakak gitu, kebong gitu, tau boleh nggak dia boleh, don latang aja, tau apa gitu, sini ye, ye itu saling minum. Bo, anu nampak itu boleh kan, punya nih. Ketemuan muané boleh kan, aku kokon. Contoh, tunas kita, aku di dalam. Pengen undang penyakit di rumah, mau keluar besar. Udah tinggal bangko yang berbangko sih, cetek. Artinya dia cocok aja di rumah ya. Pada penyakit umum, ada angkat kesebun penyakitnya berantas gitu. Yang cocok dong. Nggak kuat, anak betul, tai. Nggak bubur panjang. Ya, itu kan botek. Iya, gitu, di rongkong kan, capek kan. Kan nyenani capek, tiban-tiban kok kene. Sing, artinya banyak balianan dong, nih. Kadén surin lek dumi. Ini lén, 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 jadi beda. Artinya kéné jadi, aja baliané dari uang, jadi isi transfer apa, bro, artinya. Nih, coba balik lo, lo, tak. Balik lo, nih, itu mau ngerti, nih, itu ke puskesmas, ya. Weh, turah, turah, Kak. Nih, tuh. Udah. Ini bapaknya, nih, anu, nih. Udah bake aku naik, Man. Aneh, aneh sekarang kalian ada, aku udah. Saya ingin toné dia aja cocok aja jero balian itu. Adin pengjamkan ke sebun penyakit itu lah, sing bodoh deh. Balik, balik, balik. Nih, kalau jak puskesmas ya. Dek, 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 dek. Kan gua bangka tau. Aja. Nih, bukan. Nih, noh. Semak. Waduh, sedang diri mantuk itu nih. Kemudian, semua mati nih. Tekan, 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 tekan kerja aja nih. Tekan, tekan. Tekan, tekan. Kita nih, balik. Engken. Bravo. Nih, tuh, nih, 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 nih. Asal lo. Nih, kurang, oh, kurang, oleh balian, sing taen, balian. Artinya gitu. Kéné jero lian mangkin niki, sawiréh niki tiang aduh niki mati. Artinya masalah transfer batal. Artinya sing ada apa niki, karena gagal anu gagal. Artinya masalah transfer, apa orang utang ya kan nih. Si kedok, kebuka lagi nih, Ci. Nih, bawa ke sana balian ya, bukan lagi jalan tes. Oh, gagal, kayak harus bayar nih. Sing, sing, kéné, kéné, jalan, kéné, jalan. Apa dia ada apa? Ada kau kawan. Solusi, Bang. Kéné semua pada berjalan. Sing cocok, oh. Ya, di dokter nak tuh, api mati tak mayah, nih, tengok tawah di rumah ya, nah, itu nah, aduh, jadi udah tawah, Bang, ayo. Itu apa? Aduh, bi cocok, aduh, bi, bi. Cocok, aduh, bi cocok. Artinya pang kudu jalan, artinya mati bo, artinya ben tengah, terus balian seprapat, tiang kan seprapat, kan banyak dua. Oh, kan deal, deal. Aku batik sih, kan lagi sakit ya. Saya makin kita jadi macam dan singkat waktu niki, artinya pang les juga kalau makin aja, tiang pecah banyak niki. Nih, saya kaduan nih. Artinya, transfer dari ini. Lagi jero désa, durus, durus, betul. Pacang margiang. Nyir gedé dumun niki kameranya. Pacang margiang perusahaan, durus, durus. Lebot jak jam, ah. Nikol, gedé menikol. Geser, dumun gedé geser. Sareng. Iya, tiang beli tidak. Duh. Biar ramé di Jabodetabek. Ini baru. Kasih lagu ni, lagu awak dadi parak ini sing nawang apa? Mau, mau, main di jalan. Main di, mau, main di jalan. Wah, nasi Padang. Wah, nasi Padang. Jatuh. Nah, kan. Cek satu, cek satu, cek. Oh, teka tekéng Sang Hyang Rauh. Satu, dua, satu. Titiang pinaka parekan Palungguh Ratu sampun petak tangkil iriki. Wénten sané banget pilunasan titiang Ratu. Terus ira maka imitania. Maka hati Iraja Atan. Iya, tukang mabuk. Wah, anu, Mas Balu aku dah nada. Ratu niki Gusti titiang. Wah, iya, iya. Oh, ayo. Kita panunang Haryana jarakan maka. Inggih, titiang sampun iriki, Ratu. Ngantos. Oh! Untu! Botekin wijil, kuwi tadi kira. Inggih, titiang sampun wénten tidos. Deleng, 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 deleng pun sira. Ongkadiang mula puput sira tuan kayu manggih. Cek satu, satu. Satu. Daging daweg Ratu. Sané mangkin yén rereh Palungguh Ratu ring teleng tengah segara. Iwanana malih tengahing samudra kaya apa? Yén tengah pasih cara nyedot. Nénten ja wénten tios kadi Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna. Ah, inggih, saya waktu. Oh, iya. Satu. Satu, cek. Nénten, satu. Sapunika. Kadi rasa agung, titiang nénten Palungguh. Carakan. Satu. Inggih, titiang. Ayo, nundang. Satu. Ayat titiang. Ayo, saya tuh. Keluar. Wih. Omongan kuwi begitu. Yén di kana mara wonten ing catus pata. Makadiang punapa sri bulan? Pamitan lugra, Ratu. Catus pata. Yén alih jani dipompak cara nyén hidup. Wah. Woi. Catus pata. Ah, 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 ring penting. Sing tau, sing tau. Kuwi bawa. Kuwi bawa. Awak to daweg, titiang ning. Makadiang punapa? Patung disangkah. Woi, kita bepacuan lawan sira latihan. Ih, patung sangkah. Gedé, dan saya cara itu sing nggak cocok di mriki di tempat. Dewa cocok. Daging awak Ratu. Yén rereh titiang mangkin ring catus pata. Palungguh Ratu nénten ja wénten tios Sang Hyang Catur Muka. Sang Hyang Catur Muka. Oi. Piye Sang Hyang Catur Muka? Ané di Badung to. Ané lakar lagi patau to. Ah, dah. Hei. Buntu. Makadiang punapa kita lawan sira tuanda. Ado nika sakti. Arak warnané Sang Brahma. Oi, oi, pepacuan begitu. Ayo, yakin. Wali carakan kumat keruan sampai ingat ke? Benar, kau ingat? Woi, omongan punta kali kata. Wajib. Sing, Pak. Wajib. Kalau usah diaman, bodoh. Hei. Yén belum orang aja doh. Masa dulang doh. Ada yang sing, Pak, pasti joh. Bener. Ya. Oh, aja doh, aja doh, aja doh. Aja doh, aja doh. Masa dulang doh. Masa dulang doh. Wah, aja semua. Oh, kok ngaji bawa? Doh, kau. Wah, iya. Ini, oke. Lu. Wah, jekola. Wah, jekola. Ada. Aji Kulon, Aji Lindung, ada cau. Oh, Aji Kulon. Aji Kulon. Aduh. Yén kéné, yén kéné dadi patih, makelo-makelo patih mati nyakit ati. Udah taun ci menyerah ko dini di karang kepatihan. Énten to, saking dados barang, pisan-pisan les nuhun niki, pecah datang untuk bencep, barakan. Jadi baraknya boleh, Bu. Nah, lah, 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 ya begitu. Iring, iring lah, masalah, iring. Oh, iring masalah, iring. Sapa? Wih. Iya. Ponakanku, untuk kategé mijil pian. Inggih, titiang Ratu. Apa? Anu suaja karyanto dateng maring karang patihan. Kemudian ci ajak dua tangkil karang patihan. Kok gesuang? Inggih Ratu Gusti Patih titiang. Ledang nunas sampura titiang adumun. Napi mawinan titiang pedak tangkil sakadi mangkin wénten tios Ratu. Santukan ring jaba akéh panjak palungguh Ratu mangkin wénten sungkan. Malih jebos sampun padem. Malih jebos, wénten malih sungkan. Malih wénten padem Ratu. Titiang kena wénten uning sakadi parekan palungguh Ratu. Nika mawinan. Iya. Yéning tusing mangkana, para panjak-panjak maring panepi siring Kadiri Raja, ngemasaken mraka makada. Inggih Ratu, nénten ja pegat-pegat, kadi rasa titiang nyah jejeh titiang Ratu, mangkin titiang madué sakadi palungguh Ratu, Ratu sané pacang tunasin titiang. Yan ten sing sari nasa-nasa sira tas karo maku. Yéning tusing makada, natan hana lir ri pangaristan sira. Walu nata ing irah natan hana lir. Padingeh beli. Radine. Sing jada lén. Apa mawinan di jaba kéto tawang beli. Sing ada lén. Tuh pendengaran. Ini bisa ngeliat tuh. Walu nata ing irah. Apa lagi? Rakanipun. Rakanita. Walu sira tas karo maguna. Marengga dening pun sira calakan kumakra. Inggih, Ratu. Napi mangkin pamargi? Yen ampun kinten. Wenak mangke. Tumuju pada wanten di Galas Tirah. Li. Jani ka Galas Tirah. Oh, kasih-kasih piraga jalan iring palungguh Ratu kemo. Sampun sué, Ratu. Banyak kategin tengen. Sira taskara maguna natan mundur setapak lawan sira. Walu natiga. Apa nih? Sing kamu kirik. Nah, ini. Ya, ini sampun nika, durus Ratu. Nggih. Jagat. Cetokan mangkin. Walasan rumah kedua begitu. Nggih. Enak mangkin. Ujung parwata ni kalah sirah. Ayo, kita periatu begitu. Inggih, titiang sampun sami, Ratu. Iya. Oi, calakan kumaha kedua begitu. Oi, kita gunane variatu. Wah, wah. Sira walu nata ing dira. Oi, walu, awisayanya. Sakti. Beli. Ini bukan batasan jagat Kediri kelawan ing Dirah. Awang di perbedaan. Yen awang. Tapi kepanggilan. Wanu Taru Agung. Wah, kepuh muang waringin. Aduh, punya kayu gedé. Lu lihat itu. Iya. Wah, kepuh beringin. Oi, paling calakan begitu. Ayo, titiang. Waring tuntung kayu. Waringin. Di muncuk-muncuk kayu ini tinggal, tinggal, tinggal ini tuh. Mah. Waduh. Maka kira ngamuntahaken di kalah. Wih. Aduh, pedes. Pedes, pedes. Wah, topi. Apa tuh? Muntah getih wae. Waduh, kamu Yukti Wisman Kunsira Walurata. Cek mula hebat. Dong dini mah kuat kali. Oh, ternyata di muncuk. Iya. Tapi kalau percaya Buya. Oh, maring suring taru. Anu kalih kateke batoki kang manusa. Meh, dipuk beli. Ada putih-putih itu dong tulang itu. Tulang, ada tengkorak, ada, aduh. Ih, angin api nih. Iya, ki pinaka tunggal pun sira Walurata. Mih. Dong niki tumbal-tumbal idone niki. Ada yang beli batu putih, beli batu sikat ini. Tengkorak, tengkorak. Iya. Gerakan wijil begitu. Mapan sira. Pas kanu makuna bosing kesatria mahutama. Saya wakil Ratu, harus kentan, kalau harus Natanguna. Natanguna. Pamajahatan musuh. Ri kalane ngaturu. Oh, sing dadi. Nah, silakan. Beli. Silakan. Beli tolong. Ya, Bang. Bener. Banyak beli kamu. Lu tong tidur apa kéngkén tuh walu nonton dira. Beli kecek kok ini kecek. Oh, ada, ada, ada. Tong sikap, sikap di. Pemakaian yang sikap. Itu, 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 naik. Makanya. Apa-apa. Oréné mau kancing. Oréné. Kancing. Kancing. Yén tusing mangkana. Ono geni apa-apa, ngacak-ngacak. Wah, ada. Walu Natya. Eh, Nyai Walu Natya. Tak tahu kalau bangun, bangun. Woi. Iki ana apa ngaling-aling jagat Kadiri Raja natakan lihat. Né, jani mai né sawang nyai. Sing ada lén tabeng aling-aling Kediri Raja. Pang nyai nawang. Mapan kéto. Sida amejahaken rantengku Madri mangké sira tas kala maguna. Yakna mabéla pati lawan sira ranteng. Nyai ané madang beli wakéné. Dadi paksi. Nyotok. Oh, banyak. Udah misik. Oh, nyai né ngranang né. Mapan yéki tas kala maguna. Musik kesatria mahutama. Né badak pang nyanyi. Patih tas kala maguna, kal ngetohang negara, kan kénten. Terus, Ratu. Walu Natya. Yé. Wadah sageda sira Walu Natya kaiwati. Inggih. Bangun, bangun. Eh, tak suka bangun jadi orang tuh. Wih, carakanku makerwa begitu. Ayo, Titiang. Woi, wo, kita anunan banyak dia. Hah, ya. Hei, Titiang. Amin. Keluaran pun sira lah, tidak mati. Hah? Tidak dia, Pak. Tak meatos atos kalau. Tak kio, atos aja bangun-bangun, tak apa. Walu Natya. Iki nonton hanulih. Pas kala maguna, tabung aling-aling jagat Kadiri Raja. Apabila pati lawan sira, rakanku Madri kaya mangké. Ayo kita watuna pekesian. Mapan mangké tas kala maguna. Yakna mantut ring jiwa pramananta kaya mangké. Soak saja. Ampun. Soak saja. Ngapain itu? Salah kiong bangun lah. Usah ingat. Nah, cak boros tuh, boros. Wih, Walu Natya, Saksana. Iya. Wah, wah. Malu latihan. Wélah, tebedot, begitu tebedot. Anu turat maka manjing mawati di kata wis mancir warna. Béh, jeg ada jelema macem-macem mainé. Ka umah wakéné. Walah! Wan teka kena yaya teki sira, walu nata wipraya harap. Lawan pekalangan temen. Pedasé, pedasé jani. Né, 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 walu nateng dirah, sengaja lén. Wéh, udah begini. Héi, dol dua, dol, dol. Dua dan dol, dol. Hebat, hebat. Walu lek dia kowe kali dia. Wakung dosa. Wah, mati-mati wah tanpa dosa kowe kali. Liu ja nyai ngelah dosa. Nah, sing kéngkén gelem nyai. Woi. Yan tan sing sira walu nata anakku pekalan. Yaya Kiki, Kastara Waguna Prapta Bawati Wikana Wismantiwara. Yén sing pelih panira walu nateng dirah, nénéné cai patih Malim Baskara Malim Maguna. Mengkéné gatini kakang. Mata patih mangwati kakang jagat Kediri. Yang hana meseh, yang ri sedek atimu kita bani angayuda. Dong kéné. Wong mati-mati wong tanpa dosa. Salah pukulan dia. Enak warak dia. Yén nyai nak ngamatiang sing madosa. Benar to? Cang matakon jani. Digongan pelajar kok kéto. Hah, pelajar kecil lah. Boleh, aduh. Cai Taskara Maguna. Jalan, jalan, jalan. Amung gét kesaktian cainé jani. Watu wani kanan Kediri, ngwangsulaken sira nanak walu nata makuwaran. Ratna Mokali. Yan kang mangkana. Jagat. Walu nata masenggat di kanan jagat Kediri. Mangkana. Oke. Ini diulian belih ya belih. Ulian. Belih diulian. Ratu Mangale uli jagat Kediri mangkana. Oh, oh, ning rana. Ulian Ratu Mangale. Walu nata. Walu nata kéné. Tanggal, aja lu ke mana, teman? Lakuan mangkin tas, ayo bangun dulu ya, gua bangun tak ketemu. Oh, maksudnya. Wantian awas, awas, Pansila. Dija béda kanak cicing. Luwus angatot semitan sira jani. Siap! Singgih! Singgih! Pakulun Paduka Hyang Ibu. Pang padiang punapa? Pangajap-ajap sira kalih kemaya. Menawa ana baya, menawa ana suci karya. Nah, pada istana kakene. Mabener, mabener, saya satuan. Satepung pinari kenapa ada siksa le? Apan satu rahat jatuh kau gila gitu. Oke dah. Apan jatuh kali nanti makan. Yaya teki sira itu. Bayang-bayang kami sira patuh. Ya tetap sah makibaran khas kalau mau guna menghentikan aja jagat ini. Aku cingantung ora di sisiang seduan. Enak. Rupakan batu di kata jagat ini. Lama kami. Itu, wong atat batu di kata para sisiang seribu tu. Tansah matungaran milu rarung atanane. Enak. Pada atas sakno, enak, pada atas ini lalu. Singgih. Sungguh pakulun Paduka Hyang Ibu. Wan samangkana kaya leningan itu. Wah, pada alungu. Sira, sisianto pipraya nginemakan sira nyirang. Nah, sida, sida, sida. Siap. Apan sira paduka Hyang Ibu wus ngantekaken iki. Berangkat! Sisian punika karung. Angga yati, rakat kang kadina prita sira ibunta. Riwit. Watuan di kandang jagat Kediri prapta mawon di kandang Wisma Jiwa. Ibrahim. Ana jagat ini kandang jagat ira. Yata sira ibu kepandung, dening sira Baskara Makutha. Kebayang-bayang, keparan dening sira Baskara Makutha. Akhirnya, merupakan gati di kandang jagat Kediri. Yata marati panggilan marah, geseng basmi dening sisian suwala. Natang suku yaya pipih. Ada besisio tapi di kandang sira berdua. Ya. Yan samangkana enak tonton, tonton, kawisésan sira kalika. Sedia. Sang Hyang Titah, Sang Hyang Tugu, Sang Hyang Panca. Luir rupan sira kalitan. Yan sampun mangkene, sapa wani luwihan? Singgih. Pakulun pada penyanggu. Samangkana luir kawisésan sira panika. Mari kembali. Kenapa lungguh, lungguh? Para kawan sira ibu. Para kawan sira ibu berkaitan. Aweh, sisya ngaparan kali kemari. Alah! Enak diwakaken kaki tangan kamu sayang. Sira rame iku wibayo, bawetan kaki tangan kamu sayang. Is, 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 is. Light dikit, light. Aduh. Mapan sampun jangkep ikan lagi. Ingat, ada pamulih kita bergerak. Bangun bakti di tanah pariwisata. Bangun bakti di tanah pariwisata. Yan hana durat maka manying nyata marot di tanah itu. Nah, jangan kita. Mapan sampun apa ibu nyuang kencana luar biasa. Datang makanya kita pecah. Dening geni sira yang nyambut petang. Hari kemai kadai lalu. Nah. Ibu ilang. Lampas Rama Ibu Bipraya, urusan kaki pada jagat ini. Yan samangkana sira kali kebaya, bipraya luwih. Lah, enak sigra, sigra menjadi. Oké, tiang pamit semeton, tiang pamit. Rahayu sareng sami.